Не надо чуть-чуть. Кати, кати, не бойся. Юра. 哎呦我的妈！你别笑。She was a drink. She looks like drunk. Masa kok ketumbar? Masa apanya? Masa balik lagi dah. Mak, tadi beli apa ya? Lupa. And now watch him. Så är idag mer än hälften av alla förskolebarn barn. Anh chạy trong đi. Så är idag mer än hälften av alla förskolebarn barn. Waktu aku napas, rasanya kayak kamu ada di situ. Tapi pas aku cari, kamu nggak ada.